Унӑн шывӗ ачашланать, мӗнпур чӗрчун унӑн шывӗ, унӑн шывӗ ачашланать, унӑн шывӗ ачашланать, мӗнпур тӗнче ачашланать, ачашланать, хӗвел савать, хӗвел пурне те савать. Хӗвел парать, хӗвел савать, ӳсен паран паркаланать. Ҫӳле хӗвел пӑхать, пӗлӗт пӑхать, пӗчӗк ҫурт пуҫне ачашланать. Ҫӳле хӗвел пӑхать, пӗлӗт пӑхать, пӗчӗк ҫурт пуҫне ачашланать. Ҫӳле хӗвел пӑхать, пӗлӗт пӑхать, пӗчӗк ҫурт пуҫне ачашланать. Кашни ҫул тӗнчене ишӗл савать, ҫут тӗнчере хӗвел савать, хӗвел савать, ҫут тӗнчере хӗвел пӑхать, хӗвел пӑхать. Пӗтӗм тӗнче пуҫне ачашланать, ҫут тӗнчере хӗвел пӑхать, хӗвел пӑхать. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Ребята, садитесь, пожалуйста. Садитесь. Вы тоже, пожалуйста. Хисеплӗ куракансем, тӑвансем. Ты снимаешь, я снимаю. Друг другу не мешаем. Сӑваплӑ та мухтавлӑ ҫынсем. Сире курма питӗ хавас ҫак залра. Мана Иҫти Валерийӗ теҫҫӗ. Асатте ман тӗне кӗмен чӑваш ялӗнчен Иҫти ятлӑ пулнӑ. Атте 1941 ҫулта вӑрҫа кайсан вӑрҫӑра пӗтнӗ, асатте ӳстернӗ. Ҫавӑнпа яланах мана студент чухне те яланах каланӑ: «Иҫти Валерия, эп ҫавӑ». Ытти ҫамрӑк ачасем пекех шкулта вӗреннӗ. Эпӗ Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт ятлӑ ялта ҫуралнӑ. Ялӗк пӗчӗк мар, пысӑках. Хамӑр ялта та вӗреннӗ, Шӑмӑршӑ вӑтам шкулӗнче те вӗреннӗ. Кайран вунултта ҫитсен вӑрттӑн-кӗрттӗн унта шӑпах вӑл вӑхӑтра Мускава театр институтне вӗренме ҫамрӑксене пухнӑ та анне пӗлнӗ, Аппа пӗлнӗ, тепӗр аппа пӗлнӗ, вӑрттӑн Шупашкара экзамен тытма килнӗ. Валерий Николаевич, каҫару ыйтам. Ача чухне эсир патак ҫисе курнӑ-и? Патаккине ҫимен, ну, асатте пӗринпе хӑваланӑ мана картишӗнче. Тытаймарӗ. Ну, ҫапах та леккеленӗ пуль тесе шутлап. Ӑс, ӑса кӗртес тесен те ҫамрӑк пулнӑ. Шухӑ пулман. Вара кунта Шупашкар аппа манӑн Инюк ятлӑ, тепӗр аппа ман Луиза ятлӑ, ячӗсем пурте анне Маюк ятлӑ пулнӑ, вӑл та Иҫли Маюкӗ. Пурсӑмӑр та эпир. Вара вӑл улттӑра экзамен тытма килнӗ Шупашкара. Шупашкара ытти ҫамрӑксен конкурс пысӑк пулнӑ, 20 ҫын ытла пӗр вырӑна. Ҫав тӗрӗслев вӑхӑтӗнче пӗр старик ҫакӑнта айккинче ларатчӗ пуҫлӑхпа. Кил-ха, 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 кил тесе кӑчӑк туртрӗ. Пытӑм. Мӗн ятлӑ эс тет? Калап. Валерий. Миҫере тет? Вунулттӑра тесе калама хӑрарӑм, мӗншӗн тесен илмӗҫ тесе 17 те, 17-ре терӗм. Хы терӗ. Хы терӗ, хы терӗ. Кайран тин пӗлтӗм, Максимов Кошкинский пулнӑ вӑл. Валерий Николаевич, каласа кӑтартӑр-ха, вара сире тӳрех илчӗҫ-и? Вӗренме? Вот тӳрех илчӗҫ. Тӳрех илчӗҫ. Конкурсран ҫӗнтерсен те Мускавра 5 ҫул вӗреннӗ артиста кунта та манпа пӗрле вӗреннисем тӑрах сцена хыҫӗнче пур-ха. Кайран кӑштах ӗҫлеме те ӗлкӗреймерӗм хамӑр театрта. Комсомольск-на-Амуре ятлӑ хулана спектакль лартрӑм кайрӑм, ик спектакль лартрӑм. Ҫав вӑхӑтра вӑл тӗлӗнмелле пурнӑҫра пулса тухакан япала. Мана ҫул кӑтартакансем аслӑ режиссерӗ вӗсен Белов тата тӗп художникӗ Скоморохов ятлӑччӗ. Мана ҫул парса, пулӑшса вӗсемпе пӗрле Новосибирск, Улан-Удэ, Иркутск хулисенче гастрольлӗ ҫӳренӗ хам спектакльпе паян ҫак залра ҫак Скоморохов художникӗн Комсомоль Амурӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑк ун чухне ҫав Ача та ларать кунта Сергей ятлӑ, ӑна Залра туссем нумай паян Чи пысӑк туссем вӑл эсир, куракансем. Ҫак пӗр ҫулталӑк ӗҫленӗ хыҫҫӑн театрта режиссера вӗренсе тухрӑм каллех Мускавра, ГИТИСра театр институтӗнче. Ҫавӑнтанпа вара тӑван театрта пӗр хускалмасӑр, ниҫталла пӑрӑнмасӑр ӗҫлетӗп, ӗҫлерӗм. 60 ҫула та ҫитеттӗнччӗ часах. Ӗҫлеме пуҫлани 40 пирӗн театр 100 ҫул ытла пурӑнать, 100 ҫул тултарчӗ. Ҫав 100 ҫултан 40-мӗш ҫулне тилхепине тытса пыма мана шанса панӑ. Пултарнӑ таран ҫав ӗҫе туса пӑхӑнмалла. Валерий Николаевич, мӗнле предлагаемый обстоятельствӑсенче эсир Нина Михайловна мӑшӑр пулма ыйтрӑр? Ҫак кунӗ пирки калатни. Паллах. Эпир пӗрле вӗреннӗ Мускавра. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш курссенче эпир пӗрне-пӗри асӑрхаман пек. Кайран тин таҫта тӗвӗленме пуҫланӑ пулмалла. Кайран вӗренсе пӗтеричченех ҫырӑнтӑмӑр, каллех вӑрттӑн карӑмӑр. Ҫырӑну керменне эсир комсомольск тесе пире шӑп кӑна Грибоев, Грибоедов урамӗнче Борис бракосочетани текенни уҫнӑ, ҫавӑнта ячӗҫ. Каярахпа Андриан Григорьевич Николаевпа Терешкова та ҫавӑнта ҫырӑннӑ. Вӑт ҫавӑнтан эпир мӑшӑрланса килтӗмӗр. Тавтапуҫ. Валерий Николаевич, эсир малтан артист пулнӑ. Мӗнле эсир режиссер пулма шут тытнӑ? Каласа кӑтартӑр-ха. Декларас килмен пирки пуль. Ну, ҫителӗксӗр пек туйӑнатчӗ мана артист ӗҫӗпе ҫеҫ аппаланни. Темӗскер йӗркеленес килет, ытти ҫынсемпе вӗрентес килет тени-ши? Ытлашши пысӑк сӑмах ку. Ҫынна вӗрентес тени. Немирович Данченко каланӑ, кам вӑл режиссер? Вӑл толкователь пьесы, организатор театрального дела, педагог. Вот ҫавсене утанса киле пӑхас килнӗ пуль те ҫавӑнпа кайнӑ режиссурӑна. Хӑвӑр пурнӑҫра мӗн те пулин май пулнӑ пулсан улӑштарнӑ пулӑттӑрччӗ. Ҫук. Пӗр сӑмахсӑрах ҫук. Театрти ӗҫе хама та хам ҫак йышпа ӗҫленине те маншӑн телей тесе шутлап. Ҫавӑнпа та нимӗн те улӑштарман пулӑттӑм. Пӗтри, Давай. Тав сире, килнӗшӗн, хисеплӗ хӑнасем, тепӗр хут калап. Пирӗн пӗтӗм пурнӑҫ, театр ҫыннин пурнӑҫ артисчӗн, режиссерӗн сире валли. Халӑх валли тесессӗн ытлашши пысӑк сӑмах пуль, анчах та ку тӗрӗссипе те халӑх валли. Чӑваш искусстви ан пӗттӗр, малалла та ӳссе ҫитӗнсе пытӑр, чӑваш чӗлхи те малалла упрантӑр ҫеҫ мар, питӗ тӗреклӗн ӳссе ҫитӗнсе хӑй вырӑнӗнче халь мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех этеме кирлӗ пултӑр, тӑван пултӑр. Тавах сире. Пирӗн юбилей каҫҫине чыслӑ кӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Эпир ӑна сцена ҫине хӑпарма ыйтасшӑн. Ыркаҫ хисеплӗ тӑвансем, театра юратакансем, куракансем, хисеплӗ те хисеплӗ Валерий Николаевич, эпӗ те сирӗнпе пӗрле хавас паянхи вӑйлӑ пулӑмлӑ каҫа ирттермешкӗн, мӗншӗн тесессӗн театр кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче вӑл питӗ вӑйлӑ япала, мӗншӗн тесессӗн театр кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, чуна хускатать, ҫынсемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса кӑмӑл-туйӑма хӑпартма хистет. Каменчен сире, Валерий Николаевич, питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн. Ҫавнашкалах сирӗнпе пӗрле ҫак пирӗн Чӑваш театрӗнче ӗҫлекенсене, мӗншӗн тесессӗн эпир астӑватпӑр, ӗлӗкрех ялтан килмешкӗн ҫулӗсем те пулман, машинисем те ҫитмен, автобуссем те лӑк тулличчӗ. Но пире аттесемпе аннесем, учительсем яланах илсе килеҫҫӗ Шупашкара театр курмашкӑн. Ҫав театр курнӑ хыҫҫӑн 30 ҫул иртет-и, 40 ҫул иртет-и, 50 ҫул иртет-и, ҫын нихҫан та манмасть. Вӑт вӑл пуянлӑх тесе каласшӑн. Вӑл пуянлӑха укҫа-тенкӗ парса илейместӗн, и ҫав пуянлӑх яланах хистет ҫынсене туслӑ пулмашкӑн, пурнӑҫра ыр ӗҫсем тумашкӑн, пӗринпе-пӗринпе яланах Юратса, килӗштерсе, ҫирӗп ҫемье туса малалла Раҫҫей экономикине, Раҫҫей пурнӑҫне, хамӑр пурнӑҫа аталантармастпӑр. Ҫавӑнпа Валерий Николаевич Шӑмӑршӑ район каччи питӗ пултаруллӑ, питӗ маттур, питӗ тараватлӑ, сӑпайлӑ ҫын. Ижов ҫӗнӗ Николаев каламасть. Паянхи куна ҫамрӑксем театра килеҫҫӗ. Институт пирӗн эффективлӑ ӗҫлесе пырать. Эпир ӑна темӗнле шухӑш-кӑмӑлсем пулсан та хупмастпӑр, хупма шухӑшламастпӑр та. Килес ҫул, 2020 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗ Президенчӗн йышӑнӑвӗ эпир ирттеретпӗр юбилей, Чӑваш автономи пуҫланӑранпа 100 ҫул пулать. Ҫавна май эпир тата нумай тӗрлӗ тӗслӗ, вӑйлӑ, хӑватлӑ театрсем те ирттеретпӗр, тӗрлӗ тӗслӗ регионсене те ҫӳретпӗр. Эсир пӗлетӗр, иртнӗ эрнинче эпир ҫак юбилей паллӑ кунӗсене ирттертӗмӗр. Крым Республикинче, Севастопольте пирӗн наципе культура автономи ҫыннисем хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне хӑпартса вырӑслансан порыв души теҫҫӗ тата чӗнчӗҫ пирӗн артистсем пымашкӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗсем унта ҫемйисемпе курса курчӗҫ чӑваш халӑхӗн маттурлӑхне, пуянлӑхне, пултарулӑхне, тараватлӑхне. Ҫавӑнпа та пурне те сунасшӑн малалла хыттӑн утса пурнӑҫа. лайӑх шая ҫӗклесе хамӑр ачасене лайӑхрах чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци ҫынне тумашкӑн. Тавлапуҫ пурне те, уяв ячӗпе! Указом президента Российской Федерации за большой вклад в развитие отечественной культуры и искусства, многолетнюю плодотворную деятельность награждается орденом за заслуги перед Отечеством четвертой степени Яковлев Валерий Николаевич, художественный руководитель автономного учреждения Чувашской Республики, Чувашский государственный академический драматический театр имени Константина Иванова. Москва, Кремль, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Вы знаете, у Валерия Николаевича очень много наград, можно перечислять и называть эти награды. Все это достойно за его заслуги. Был и простым артистом, был и художником, постановщиком, режиссером, художественным руководителем и десятилетиями практически отдавал всю свою энергию, все свои таланты для того, чтобы театр был, жил, чтобы сюда приходили всегда поклонники этих постановок, и все труппы, которые были мобилизованы, организованы вами, они достойно и эффективно работают. И вот поздравляю вас с этим государственной наградой Российской Федерации, который подписал президент России, на самом деле, Владимир Путин. И это и ваша награда, и награда народа Чувашской Республики. Давайте успех вам, творческих, мира, согласия и дальнейших побед. Хисеплӗ туссем, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин аллинчен питӗ пысӑк чыслӑ наградӑсем илетӗп паян. Кремльте Раҫҫей патшалӑх премине илнӗ чухне ал тытса саламларӗ. Шампанере черккине шаклаттарса палӑртрӑмӑр. Халь ак тепӗр пысӑк награда хамӑр республика пуҫлӑхӗсене, ертсе пыракансене культурӑна, искусствӑна пысӑк вӑй тытса пыма пулӑшса пынӑшӑн, вӑй парса тӑнӑшӑн, пире хавхалантарса тӑнӑшӑн чӗререн тав, хам ятпа ҫеҫ мар, мӗншӗн тесессӗн ҫак пысӑк парне вӑл пӗр пайӗ ҫеҫ манӑн тесе шутлап, ытти хамӑр ҫакӑнта тӑракан театр йышӗн орденӗ тесе шутлап. Тавах сире ӑнӑҫу, телей, республика савӑнӑҫӗ вӑл пирӗн савӑнӑҫ, республика кулянӑвӗ пирӗн куляну, ҫавӑнпа та халӑхпа пӗрле хамӑрӑн Чӑваш Республикипе пӗрле яланах Чӑваш театрӗ. Тавах! Уйрӑлса тӑмастӑн нимӗнпе ҫынран. Сан асамлӑ вӑй тапса тӑрать шалтан. Ӗҫӗсем ҫӗклеҫҫӗ янкӑр тӳпене, Чӑннипех те тивӗҫ эс ҫӗршыв чысне. Валерий Николаевич Яковлев. 1939 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче кун ҫути курнӑ. Унӑн ашшӗ, Яковлев Николай Яковлевич, Николай, 1941 ҫулта Аслӑ тӗнче вӑрҫинче пуҫне хунӑ. Амӑшӗ, Яковлева Мария Николаевна, Маюк, тата аслашшӗ Яковлев Яков Яковлевич, Иҫти, тӑлӑха юлнӑ виҫӗ ачана Луизӑпа Минюка тата Валерие хӑйсемех ура ҫине тӑратнӑ. Вӗсен йӑхӗ тӗне кӗмен чӑвашсен Иҫти йӑхӗнчен пулнӑ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ чӑваш йӑли-йӗрки, уявӗсем ҫамрӑка ача чухнех тыткӑнланӑ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах юрра-ташша ӑста пулнӑ Валери. Илемлӗх тӗнчи илӗртнӗ ӑна. Вӑтам шкул вӗренсе пӗтерсен пултаруллӑ ҫамрӑк яш Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр институтне артист пулма ҫул тытать. Унӑн вӗрентекенӗ СССР халӑх артисчӗ, МХАТри чи ӑста артистсенчен пӗри Василий Александрович Орлов пулнӑ. Институтра вӗреннӗ вӑхӑтра Валерий Яковлев хӑйсен курсӗнчи чипер те пултаруллӑ Нинука куҫ хывать. Ҫамрӑксем кӗҫех пӗрлешеҫҫӗ, икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтереҫҫӗ. Халӗ вӗсем телейлӗ асаттепе асанне. 1961 ҫулта артист пулма вӗреннӗ чӑваш студийӗ тӑван Шупашкара таврӑнать. Анчах артист профессийӗпе ҫеҫ ҫырлахман Валерий Николаевич. Ҫулталӑкран вӑл каллех Мускава, ГИТИСа, хальхинче режиссура профессине алла илме ҫул тытать. Тӗнчипе паллӑ профессор Станиславскин вӗренекенӗ Мария Осиповна Кнебель унӑн вӗрентекенӗ пулса тӑрать. Виҫҫӗмӗш курсра вӗреннӗ чухнех Чӑваш театрӗ сцени ҫинче Валерий Яковлевӑн пӗрремӗш спектаклӗ кун ҫути курать, Януш Варминскин «Манаймарӑм» мелодрама. Спектакль хыҫҫӑн спектакль лартма пуҫлать ҫамрӑк режиссер. Вӗсем халӗ те тӑван халӑхӑн асӗнчех-ха. Петр Осиповӑн «Айдар пушар», Николай Терентьевӑн «Пушар лаши», «Ҫӗрпе хӗр», Яков Ухсайӑн «Тутимӗр», Валентин Распутинӑн «Чуна килчен илеймӗн, сывпуллашу», Лев Толстойӑн «Ҫын куҫҫулӗ ҫӗре ӳкмест», Николай Сидоровӑн «Хӳхӗм хӗрӗн хӳхлевӗ» тата нумай-нумай спектакльсем. Ҫакӑнпа пӗрлех вӑл хӑй те артист пулса тӗп рольсенче тӗлӗнмелле ӗнентерӳллӗ вылять. Аса илер-ха вӗсене. Тутимӗрти Асамат, юнлӑ туйри Леонардо, телейпе илемри Багдад халифӗ, юратупа кавӑнри Никола, Кайка Ивана камитри Йӑван. 1991 ҫулта Ӗпхӳ хулинче иртекен Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк чӗлхеллӗ халӑхсен Туганлык ятлӑ театр фестивалӗнче 1992 ҫулта Шупашкарта иртекен Федераци тӑхӑрвуникӗ театр фестивалӗнче Борис Чиндыков пьеси тӑрӑх лартнӑ Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли спектакль фестиваль лауреачӗ пулса тӑнӑ. 2002 ҫулта Арсений Тарасовӑн Инҫе телей ҫути спектаклӗпе Валерий Яковлев Федор Волков ячӗллӗ премийӗн лауреачӗ пулса тӑрать. 2004 ҫулта вара Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премине тивӗҫ пулать. Валерий Николаевич Шупашкар хулин Шӑмӑршӑ районӗн хисеплӗ гражданинӗ, Халӑхсен туслӑхӗн орденне тата Чӑваш Республики умӗнче тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена тивӗҫнӗ. Валерий Николаевич Яковлев пултаруллӑ режиссер кӑна мар, ӑста вӗрентекен те, профессор. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче пулас артистсен икӗ студине вӗренсе кӑларчӗ. Халӗ вӗсем вырӑс драма театрӗпе хамӑр тӑван театрта тӗп рольсенче выляҫҫӗ. 2015 ҫултанпа Валерий Николаевич Яковлев Раҫҫейри театрсен Ылтӑн маска премийӗн лауреачӗ. Слово предоставляется председателю Государственного совета Чувашской Республики Альбине Егоровне Егоровой. Ҫак сирӗн сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Эсир утса тухнӑ ҫул ҫав тери анлӑ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн актерӗ те пулса ӗҫленӗ, режиссер-постановщик, тӗп режиссер. Ҫавӑн пекех 30 ҫула яхӑн эсир театрӑн илемлӗх ертӳҫи. Ҫавӑнпа та, тен, наверное, эпир сирӗнпе питӗ мухтанатпӑр. Сирӗн ӗҫсемпе юратса хаклатпӑр. Эсир чӑнах та чӑваш театрӗн искусствине чи ҫӳлти шая ҫӗклемешкӗн нумай вӑй хуратӑр. Ҫавӑнпа та, наверное, сирӗн сцена ҫине кӑларнӑ спектакльсем пирӗн яланах чунра. Куракансемшӗн вӗсем яланах сӑнарӗсем шухӑшлаттараҫҫӗ, пурнӑҫа пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, сирӗн ятӑр Чӑваш Республикинче кӑна мар, ытти республикӑсенче те нумай-нумай аякрах паллӑ. Паянхи кун калас пулсассӑн пултаруллӑ ҫын вӑл яланах маттур. Эсир обществӑллӑ ӗҫре те нумай вӑй хунӑ. Театр деятелӗсен союзне те ертсе пынӑ. Ҫавӑн пекех политикӑра та депутатра пулса ӗҫленӗ. Валерий Николаевич, ҫак сумлӑ ӗҫсемшӗн Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен ячӗпе сире чун-чӗререн тав тӑватӑп. Сире пурнӑҫра, малти пурнӑҫра сывлӑх, илемлӗ туйӑм, ҫавӑн пекех эпир шанса тӑратпӑр, сирӗн тата та нумай пике куракансене кирлӗ сӑнарсем пулаҫҫӗ тесе шанса тӑратпӑр. Уяв ячӗпе сире чун-чӗререн саламласа Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем. Слово предоставляется депутатам Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Николаю Владимировичу Малову и Леониду Ильичу Черкесову. Хаклӑ Михаил Васильевич, Акрамка, хаклӑ Валерий Николаевич, хаклӑ юлташсем, ентешсем, пирӗн паян Шупашкар хулинче пысӑк уяв. Паян чӑн чӑваш каччине питӗ ӑста та тивӗҫлӗ, маттур чӑваш каччине саламлатпӑр. Вӑл чӑнах та ӗнтӗ миҫе ҫул тултарнине никам та каламӗ, но калас килет, что вӑл чӑваш чӗлхишӗн, чӑвашсем питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Чӑваш халӑхшӗн те, чӑваш халӑхне, чӑваш чӗлхине пысӑк шая ҫӗклеме Валерий Николаевич питӗ нумай вӑй хунӑ. Валерий Николаевич, эсӗр пирӗн республикӑра анчах мар, пӗтӗм Раҫҫей енче питӗ паллӑ ҫын. Ман депутатсен хушшинче юлташ вӑл, Шолохов, внук Шолоховӑн. Александр Михайлович, вӑл каларӑм та килеп терӗм Шупашкарта пирӗн паллӑ народный отличие пирӗн республики уявӗ тесе. Вӑл калать, мантан питӗ пысӑк салам тет, сире валли вӑл Валерий Николаевич, эсир чӑнах та ӗнтӗ питӗ общественное ӗҫре ӗҫленӗ, Шупашкар хули хулин тава тивӗҫлӗ почетный гражданинӗ. Эсир хулара пирӗн уяври мероприятисем участвовать тусан пирӗншӗн питӗ пысӑк вӑл мӗнле каламалла событие. Эсир пырсанах пурте савӑнаҫҫӗ. Эсир чӑваш театрне пысӑк вырӑна ҫӗкленӗ. И ҫавӑншӑн Чӑвашра, наверное, урӑх ҫамрӑк ҫын ҫук та сирӗнпе танлашаканӗ. Сире вӑрӑм кун-ҫул, телей, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Немного подождите, нас еще. Добрый вечер, уважаемый Валерий Николаевич, дорогой наш юбиляр. Добрый вечер, уважаемый глава Чувашской Республики, гости, участники нашего торжественного праздничного мероприятия. Мне очень сложно сегодня выступать на этой сцене, но в то же время очень приятно. И для меня большая честь иметь возможность поздравить прославленного нашего земляка, мэтра чувашского театрального искусства. Дорогой Валерий Николаевич, вы практически всю жизнь посвятили, вот так, наверное, будет правильно, да? Вот так, чтобы видеть вас, вдохновляться, театру. И, конечно же, ваш большой вклад в культуру, ваше профессиональное мастерство, талант артиста, режиссера, все это является источником того, что сегодня мы не представляем себя, себе, вас без театра, соответственно, театр без вас. Сегодня на этой сцене было очень много знакомых людей, талантливых, которые благодаря вам стали артистами. И, конечно, я хотел бы пожелать, чтобы они всегда были рядом с вами, ваши ученики, и помогали вам претворять в жизнь самые смелые творческие решения. И, конечно, сегодня, в этот вечер, мы понимаем, что при всех ваших званиях и наградах вы являетесь, как бы это правильно сказать, достоянием, наверное, чувашского народа. А более правильно будет сказано, народом, народу чуваши. Это очень важно, потому что и русские, и мордва, и татары живут рядом с нами. И, конечно, мы хотим одного, чтобы еще многие-многие годы вы радовали нас своим творчеством, и чтобы вот эта награда, главная, основная, я думаю, со мной вы согласитесь, это любовь зрителя, ваших зрителей, всегда была рядом с вами, была неиссякаемым источником вашего творческого, духовного порыва. И, конечно, счастье, долголетие, на радость нам, искусству. И разрешите еще раз вас обнять. С праздником! Продолжить тоже. Здесь поздравительный адрес нашего коллеги, председателя комитета по культуре. Я не буду зачитывать, Ямпольская Елена Александровна. Здесь очень много добрых пожеланий. Она знает вас, ценит. И, конечно же, мы на основе всего этого гордимся вами. И еще раз обниму. Дорогие друзья, конечно, очень правильно. Основная, я считаю, главная награда для любого артиста – это аплодисменты. Давайте еще раз аплодируем. Кто ты? Артист? Волшебник, может быть? Ты мертвого способен оживить. Бездушных заставляешь ты страдать. Гори, артист, учи сердца пылать. Твой труд живой мечтой вдохновлен. От зрителя тебе поклон, поклон. Ҫапла. Кай. Вообще. Ҫӗнӗ ҫурт лартрӑмӑр. Пуринчен те маттур эсир. Кай, эсир ытлашши. Ӗнесем те усратпӑр. Эпӗ кайӑпӑр таҫта ҫинче. Кӗлетке ҫисе пӑх-ха. Тавтапуҫ. Эсир калаҫӑр, калаҫӑр. Манӑн пану таҫта кайса ҫухалнӑ. Пилӗкне пӑхма пулсах тӑватӑп. Ӗнесе усратӑр тата. Ӗнесе кам суса парать сире? Суса параканни ҫук ҫав. Кӳршӗри Маша кура-кура суса парать. Сурӑхӗсем те пур пуль-ха. Пур. Вӗсене кам пӑхать тата? Пӑхаканни ҫук ҫав. Авланмалла та мар. Кам чарать тата? Эй, хӗрсем пит юратса каймасть пуль тете. Сан пек каччӑна та юратмасан, эс хаҫатӑн чи пуянни-ҫке. Ҫавӑн чухлӗ пурлӑхпа сана такам та юратӗ. Ҫапла терӗм. Кун пек пулас пӗтӗм пурлӑха сана паратӑп. Пӗтӗм укҫа-тенке сана калатӑп. Манра укҫа, манра тутимӗр, ялта ылтӑн кӗмӗл ӑмсаннӑ ҫӳллӗ чулайне. Ес, кашкӑр эпӗ. Мана не ҫуратнӑ чухне кашкӑр ҫулне пуснӑ кӑвакӑвӗри юнне мана ӗҫтернӗ. Ҫунӑҫлӑ ҫуралнӑ ӗҫлесӗр. Манра укҫа, манра тутимӗр. Мана юнпа укҫа ҫеҫ кирлӗ. Пӗр хутсӑр хӗр пурнӑҫра нумай асап тертленнӗ хыҫҫӑн ҫиентӗм пултӑм немӗссӗр, ылхантӑм пӗтӗм тӗнчене. Сасартӑк пуйнӑ хыҫҫӑн эпчӗ чӑваш тухать хыт-хурара. Ҫынна ӗҫме те шыв памасть вӑл пӗчӗккӗн. Ан ӳкӗтле ӑна, вӑрҫса кайрӑм, ҫынни ҫапла вӑл. Паян ҫураҫнӑ хыҫҫӑн переклес ырӑ канаша. Тавлӑ пуласчӗ ӗмӗрлӗ. Ырӑ каларӑн та. Вӑрмана каларӗ терӗмӗр. Вӑлтан чухне таран эсӗ, вӑрман чух малтан мала. Ял туратӑп пӑхӑвҫине. Пуян чухне сехрем хӑпмасть, пуҫри шаркам та ман сикмест. Укҫа пулсан телейлӗ. Уйӑх ҫинче пуҫна пӗҫертӗм, туптар халӑх пурлӑхне ҫич ҫул айӗнчен кӑларӑм. Кунта эсӗ тӑлӑхсем вӗҫтернӗ хывах. Пит вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма килсе тухать шухӑшланма мухтавлӑ керевен. Ӳпре пӗлтерсе! Пурӑнӑн нумай пулсан та ӳкернен! Шутлан эсӗ! Эпӗ ют хӑш-пӗр тусан та чере! Василий килет-и? Нумай кӗттермӗҫ. Халӑха сутас килет-и? Мӗн вӑл халӑх? Сӗм-сӗм хура вӑрман кӑна! Мӗскер вӑл ирт шухӑшӗ? Вӑл чӗртӗр-чӗртӗр, ӗлтӗр-мӗлтӗр кӗрхи сап-сарӑ ҫулҫӑ пек. Куҫсем тутса укҫа хурасшӑн. Майра патшусан вут хӗрринче е халӑхӑн уйӑхӗ хан тӑван ӳтне хӑрушсӑрлатман-ҫке шӑшине чӑваш аманӗ! Ай, ӑстӑр-ха! Ылханӗ хаяр инкекӗ сиенлӗ манӑн пуҫ ҫине! Сцена ҫине Чӑваш Республикин культура министрне Константин Геннадьевич Яковлева йыхравлатпӑр. Хаклӑ Валерий Николаевич, хаклӑ куракансем, ҫыннӑмӑрсем, добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня очень много гостей из Казани, из Йошкар-Олы. Это все друзья нашего гениального художественного руководителя нашего театра Валерия Николаевича. Эпӗ каласшӑн, чун-чӗререн кӗскен кӑна калакансем паян питӗ нумай, питӗ илемлӗ паян калаҫӑр сирӗн ҫинчен е ҫав пек каласшӑн. Пӗррехинче ҫак сцена ҫине тухнӑччӗ те пӗр ҫыннӑн юбилейне кам-тӑр астӑвать, ҫав пек каларӑм. Министр терӗм, любой пулма пултарать терӗм. Ну, халӑх артисчӗ терӗм, халӑх ятне ӑна никам та илеймест ҫав пек терӗм. И ҫавӑн хыҫҫӑн министр пулса тӑтӑм. Чӑн та тӗлӗнсе каламалли сӑмахсем ҫав пек калаҫма Николай сире. Халӑх юратнӑ артистсем ӑна кашни пулаймасть. Мӗншӗн тесен халӑх юратни кирлӗ вӑл. Ӑна кӑмӑлтан халӑхпа хӑвӑрӑн чун-чӗрине парнелемелле ҫынсене, ак кунта ларакансене. Вӗсем ӑна сирӗн парнене илмесессӗн унсӑр эсӗр чаплӑ ҫынна тухаймастӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн пурнӑҫ вӑл питӗ тӗлӗнмелле пурнӑҫ, вӑрӑм пурнӑҫ вӑл. Мӗншӗн тесен сире халӑхпа пӗрле ҫак театрта эсӗр нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлени пирки паян калаҫу ҫинчен мӗнле илемлӗ паян пирӗн ҫамрӑк артистсем ӳсеҫҫӗ. Вӑл сирӗн пуласлӑхӗ вӑл. Пирӗн халӑх пуянлӑхӗ вӑл. Пуянлӑхӗнче пӗри эсӗр вӑл. Пирӗн район Раҫҫей Президент Владимир Путинӑн ахальтен мар кӑҫал театр ҫулӗ тенӗ. Валерий Яковлевич ҫуралнӑ района ҫавӑнпа та шухӑшларӗ пай. Тата вот. Давайте ҫакӑн пек наградӑсем сире памасть ӗнтӗ вӑл. Давайте, ӑна та пӑхсах тухнӑ те шутлатӑп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн, Эсӗ сцена ҫинче яланах пулмалла. Эп яланах мухтанатӑп. Вот халь Крыма кайсассӑн та Михалыч калару пирки. Эп яланах ӑҫта кайсан та тутарса иле ун кунта килнӗ калап. Сирӗн те пӗр халӑх артисти ҫук СССР пирки кӗтӗ эп ялан калап пек. Вӑл пирӗн пуянлӑх. Ҫак сцена ҫинче особый пуянлӑх пуль. Икӗ халӑх СССР артисчӗсем. Сире чун-чӗре тав, вӑрӑм ҫул, Ӗмӗтӗсем пулсах пычӗ. Яланах ҫакӑн пек халӑхпа меллӗ пулнӑ, ҫавӑн пекех пулӑр. Нумай халӑха чӑтӑмра та, йывӑр вӑхӑтра та, савӑнӑҫпа та пӗрле вырса пурӑнма пултурри сире пулӑшса пытӑр. Тавтапуҫ сире. Сирӗн пурте пур. Пурте пур. Вот сире мӗн каласшӑн, ҫакӑн пек сертификат парасшӑн. Лайӑх кайӑнса, кайса канма сире, савӑнса, мӑшӑрпа пӗрле юрласа ҫак кунсене аса илтӗр. Вӑл паян уже уйӑх 30 кун уже отпечатать ӑна пӗлтӗр-и? Сире 25 сентябрьтен тытӑнса паян вот шутласа пӗр уйӑх на поздравлять там уже. Кашни кун. Мӗн тумалла путевка парах кайтӑр хакста терӗм. Слово предоставляется главе города Чебоксары Евгению Николаевичу Кадышеву. Уважаемые гости, дорогой Николаевич, наконец на этой сцене испытываю такое вот невольное смятение. Перед таким мэтром театра, искусства очень трудно говорить. Говорить надо что-то, выбирая слова. В голове какая-то каша. Смотря на вас, и вы смотрите на меня так, как человек смотрит на того, кто хочет что-то сделать приятное, но, наверное, в этот раз у меня это получится. Сегодня здесь, в нашем вот прославленном театре, наверное, такого человека, как Валерий Николаевич, наверное, еще долго не будет. Дело в том, что мы вот здесь, в этом театре, очень любим собираться. Я родился и вырос в городе Чебоксары и прекрасно знаю все эти уголки, когда нас сюда водили еще со школы. И зная человека давно, сегодня первый раз удается поздравить его вот так здесь, прилюдно. Как все-таки жизнь складывается, когда долго человека видишь издалека, долго ему поклоняешься, и судьба поворачивается так, что удается такой прекрасный момент. Мне, как человеку, как горожанину, приятно, что сейчас мы с вами вместе. Сейчас я рад вас поздравить с вашим юбилеем. И не случайно таких людей у нас в городе не так много, и не случайно, что он уже, как Леонид Ильич сказал, 15 лет исполняет вот эту вот почетную и одновременно тяжелую обязанность почетного гражданина города. Не дает покоя администрации городской, не дает покоя депутатам, присутствует на наших собраниях, смело критикует и смело дает такие вот острые советы, которые необходимы нам. Бесплатно ездить на общественном транспорте. Валерий Николаевич, можете заплатить прямо завтра. Не случайно, что такой человек украшает плеяду таких известных людей в городе. Не случайно, что это город столица Чувашской Республики. Не случайно, что Валерий Николаевич является одним из вот этих вот изумрудов, которые есть у нас в столице Чувашской Республики, о котором знает вся Россия. И только, может быть, через Валерия Николаевича и о Чувашии знают со стороны искусства и театра, так как знают теперь они только с помощью Валерия Николаевича. Такую глыбу театральную, не побоюсь этого слова, Чувашского театра, Российского театра, трудно измерить каким-то инструментом. Трудно, наверное, представить себя рядом с ним, трудно вообще представить размер этого таланта, этого искусства. Об этом еще долго будут, наверное, говорить потомки. Но мы вот со своей стороны скромно, именно вот в момент юбилея 550-летия нашего города, которому вы верно служите, хотим вас тоже отметить. По поручению городского собрания депутатов, по поручению администрации города, поздравляем вас с юбилеем, и вот хотим вручить вот такой вот прекрасный адрес, там все написано. И одновременно с этим, ребята, помогите, у нас еще есть юбилейная медаль в честь 550-летия города. Юбилейной медалью 550-летию города Чебоксары Все волнуются. награждается народный артист СССР, почетный гражданин города Чебоксары Валерий Николаевич Яковлев. Я хочу сказать, что этой медалью награждаются ограниченное количество наших прекрасных горожан. У нас на сегодняшний день 508 тысяч жителей, из которых таких, как награждаемых нашей медалью, всего 500 человек. Валерий Николаевич достойный, просто удивительный наш горожанин, который по праву занимает свое место в плеяде почетных граждан. Еще раз. Ну уж совсем неожиданный подарок. Спасибо. Поздравительные телеграммы от министра культуры Российской Федерации Владимира Ростиславовича Мединского и заместителя министра культуры Российской Федерации Николая Павловича Овсиенко. Уважаемый Валерий Николаевич, Примите искренние поздравления с присвоением высокой государственной награды Ордена за заслуги перед Отечеством четвертой степени. Желаю вам дальнейших профессиональных и творческих успехов, благополучия и всего самого доброго. Министр культуры Российской Федерации Владимир Ростиславович Мединский. Правительственная. Уважаемый Валерий Николаевич, сердечно поздравляю вас с юбилеем. Богато одаренному, многогранным ярким талантом подвластны все театральные жанры. Каждый создаваемый вами спектакль становится заметным событием в культурной жизни Чувашии и России. Позвольте от всей души пожелать вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, новых творческих взлетов и успешного покорения неприступных вершин, зрительской любви и счастья. С уважением, первый заместитель председателя Совета Федерации Николай Васильевич Федоров. А также вас поздравили депутаты Государственной Думы Алена Игоревна Ашинова, Анатолий Геннадьевич Аксаков, Олег Алексеевич Николаев. Вас поздравляет народный артист России, лауреат государственных премий СССР, председатель Союза театральных деятелей Российской Федерации Калягин Александр Александрович. Дорогой мой Валерий Николаевич, дорогой мой Валерий Николаевич Яков, с юбилеем вас, с большим юбилеем, с прекрасным юбилеем. Вы гордость наша, Союз театральных деятелей. Вы гордость республики. Вы, ну, уж не говорить, народный артист Союза Союза, лауреат государственных премий, золотая маска и так далее. Я уж не говорю, сколько у вас наград. И вы, конечно, заслужили еще больше. Дорогой мой, я знаю, что здоровье в нашем времени, в наше время самое важное. Поэтому, пожалуйста, берегите себя. Вы чудно работали у нас в секретариате. Вы по-прежнему с нами. Мы знаем, что вы душой и сердцем с нами. Для нас это главное. И ваше, конечно, ваше подвижничество во всем, в помощи людям, как вы относитесь к своей профессии. С вас надо брать пример. Вы уникальный человек. Я вас очень люблю, ценю и хочу, чтобы вас ценили и любили как можно дольше. Валерий Николаевич, вы такой красивый здесь. Появитесь здесь у нас, в Союзе театральных деятелей. А мы вас с цветами, с объятиями встретим. С юбилеем вас. Также поступили поздравительные телеграммы от министров Чувашской Республики. Министра здравоохранения Владимира Николаевича Викторова. Министра по делам гражданской обороны и чрезвычайной ситуации Вениамина Ивановича Петрова. Также поздравительные телеграммы от главы администрации города Чебоксары Алексея Олеговича Ладыкова. Многочисленные телеграммы от любителей театра, знакомых, близких и родных. Позвольте зачитать еще одно поздравление от однокурсника Валерия Николаевича по Московскому театральному институту ГИТИС. Дорогой Валера, сердечно поздравляем тебя с юбилеем. Здоровья, радости, счастья, успехов в творчестве. Процветания твоему театру. Обнимаю. Художественный руководитель Курского драматического театра имени Александра Сергеевича Пушкина, народный артист России, лауреат Госпремии России, лауреат Российской национальной театральной премии «Золотая маска», почетный гражданин Курской области Юрий Буре. Хӗрӗхлӗ салам сӑмахӗ, Валерий Николаевич, сирӗн ентешсем, Шӑмӑршӑ район пуҫлӑхӗ Денисов Владимир Васильевич тата Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Сурпан фольклор ушкӑнӗ килсе ҫитрӗҫ. Прекрасный Валерий Николаевич, прекрасный хӑнасем, чӑннипех те пӑхап та, паян ларатӑп та. Каларӗҫ ӗнтӗ, 25-мӗш сентябрьте ҫуралнӑ тесе. Эп тав сӑмахӗ каласшӑн, вот ҫак юбилея питӗ матран Шӑмӑш районӗнче Шӑмӑш халӑхӗпе пӗрле тунине. Чӑнах та, эсӗ культура ӗҫченӗ пулнӑ май сирӗн кӑмӑлӑра тупаймӑр-ши те шутлатӑп эп. Тавтапуҫ. Ҫавӑнпа та вот пӗр ҫынра мӗн чухлӗ ӑсталӑх, вот артист та, режиссер та, илемлӗх ертӳҫи те. Ҫавӑн пекех унӑн мӗн чухлӗ награда. Эп шутлатӑп, ҫак наградӑсем хушшинче Шӑмӑршӑ районӗн хисеплӗ гражданинӗ, наверное, ҫӳлти шайра тӑратнӑ тетӗп. Сире район ҫыннисем юратаҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ, кашни ялта кӗтеҫҫӗ сире. Калас пулать, Шӑмӑш вӑрманӗ, Шӑмӑш уй-хирӗ, наверное, вӑй парса тӑратпӑр сире. Кунта каларӗҫ ӗнтӗ, миҫе тутарни, эп каласшӑн. Вӑтанмалла мар, хӑрамалла мар, сакӑрӑн ҫул, сире саккунлӑ никам та памасть. Эсир 18-та, ҫавӑнпа та пирӗн сиртен илмелле ытларах илмелле. Сире тӑрӑшни, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, пире татах та пек спектакльсем лартса савӑнтарӑр. Эпир сире кӗтетпӗр. Яланах пирӗн ҫынсем, район ӗҫченӗсем сирӗнпе пӗрле. Калама пулать, Шӑмӑршӑ районӗ нимӗн те сирӗн тесе. Эпир иккӗ килсе машинапа. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та сире юратса Валерий Николаевич. Пӗр юбилея килсе ӗҫпӳртсем ҫакӑн пек фольклор ушкӑнӗпе учет кӑларса кайнӑччӗ. Халь те чӑтма йывӑр пулчӗ. Вӑт тӑван вырӑн, тӑван юрӑсем ман кӗтесрен килни хӑйне евӗрлӗ хӗлхем парать. Чӑнах та вӑй парать. Тавах, Виҫпӳртсем, тавах! Валерий Николаевич, вас хотят поздравить наши коллеги, артисты Чувашского государственного театра оперы и балета. Хисеплӗ Валерий Николаевич, хисеплӗ тӑван халӑх, чӑнах та паян хумхануллӑ ҫак сцена ҫинче хама туятӑп. Шутлатӑп, эпир паянхи каҫ пурте телейлӗ тесе, хама уйрӑмах телейлӗ тесе шутлатӑп. Сирпе пӗрле ҫак сцена ҫинче пулма ирӗклерӗ чӑвашсен хитре юррине. Шутлӑр, кам юрланӑ ҫак юрра? Валерий Николаевич. Чӑнах та, питӗ хитре юрӑ. Эп юлашкинчен ӗненмесӗр тӑтӑм. Чӑнах вӑл юрлать-ха тесе. Тӗлӗнмелле хитре юрларӗ. Тавах сире, Николаевич. Эпир оперӑпа балет театрӗ чунтан сире тав сӑмахӗсем калатпӑр, сире юратни ҫинчен пӗлтеретпӗр. Эсир чӑнах та чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пултаруллӑ ҫын. Эпир сирпе мухтанатпӑр. Чӑваш Республикинче е Чӑваш Республики тулашӗнче ӑҫта пулсан та пирӗн министр каларӗ кунта, чӑнах та эпир ҫавӑн пек сумлӑ ҫынсемпе яланах мухтанатпӑр. Эпир чыс тума, хисеп тума, сирпе мухтанма эпир чӑнах та пӗлетпӗр, пултаратпӑр. Эпир сире каласшӑн, эпир те ҫавӑн пек тӗрӗс ҫулпа сирӗн пекех ҫак тарӑн йывӑр ҫулпа, анчах та тӗрӗс ҫулпа эпир утма хатӗр. Каласшӑн. оперӑпа балет театрӗ сире чунтан саламлать, сире вӑрӑм кун-ҫул сӗнет. Яланах пӗрле ҫавӑн пек чӑвашлӑх туйӑмне, чӑвашлӑх никӗсне пирӗн упрасчӗ. Сире, Валерий Николаевич, чӑнах та эсир мӗнле калас ӗнтӗ, телейлӗ ҫын. Эпир Шӑмӑршӑ районне ҫитсен те, сирӗн ял умӗпе иртсе пынӑ чухне те, драмтеатр умӗпе иртсе пынӑ чухне те эпир яланах сире куратпӑр. Чӑнах та, эсир пултаруллӑ ҫын, чӑваш халӑхӗн арӗ, сирпе мухтанатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул те пулать сире. Валерий Николаевича чи йывӑр, чи хаклӑ, анчах ӑшӑ парне. Примите, пожалуйста, наше музыкальное поздравление. Пламенными поздравлениями прибыли наши соседи, друзья из Татарского государственного академического театра имени Камала, народный артист Российской Федерации и Республики Татарстан Ринат Тазетдинов, директор театра Эльфир Якупов и заслуженный художник Российской Федерации Сергей Скоморохов. Дорогие друзья, хөрмәтле иптәшләр, кадерле дуслар, я понимаю, чөнки я знаю, что Валерий Николаевич знает татарский язык. Шуңа күрә мин бер-ике генә сүз Валерий Николаевич татарча Белсәк кенә беләм. Менә, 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 менә. Потому что Яхшы белмим. Валерий Николаевич, менә иң беренче бүген сине менә шушы олуг бүләгең белән котлыйсым килә. Путин кул куйган бүләк. Ул бик зур бүләк. Димәк, алар безнең националь театрларга әйбәт караш белән карыйлар. Менә шуның өчен чын күңелем белән шуның белән сине котлыйсым килә. Икенчедән, дорогие друзья, мы соседи. Мы Валерий Николаевич давно знаем, вместе учились. Весь их курс я очень хорошо знаю. Как они начали играть, я знаю. Так что они были очень большими друзьями нашим главным режиссером, к сожалению, ушедший от нас, это Марсель Хакимовичем Салимджановым. И сейчас они нашим другим молодым еще режиссером Фаридом Бикчантаевым, они большие друзья. Поэтому мы вообще большие друзья. Понимаете, театры, они всегда не, друзьями богаты, потому что мы друг друга смотрим, друг друга знаем, в фестивале участвуем. Поэтому я хочу сказать, что вот все ваши многие руководители, я имею в виду такой президенты, сейчас уже главы, да, ведь, они многие учились в Казани в юридическом факультете. Это тоже очень важно, потому что они с Казанью и Чебоксаром у нас очень большие связи, связи и дружба. Вот поэтому я от всей души хочу поздравить тебя с большим юбилеем. Главное, понимаете, главное то, что работаешь, то, что у тебя здоровье еще позволяет, вот это, мне кажется, самое главное. Я, мы вас, все наши друзья, вот мои друзья, мы уже старое поколение, да, ведь, они все тебя от всего сердца поздравляют, старше мы вас даже чуть-чуть. Поэтому вот это вот все пожелали только здоровья, здоровья, здоровья. У вас все есть. Театр великолепный. Понимаете, вот в национальных театрах есть ведь разное, потому что в России много национальных театров. Но самые такие талантливые, самые удачные, это, например, якутский театр, чувашский театр, башкирский театр и, я бы сказал, уже татарский театр. Поэтому мы поздравляем от всей души, желаю тебя действительно еще раз здоровья. Спасибо. Наверное, было бы неполно, если бы я не передал вам поздравления и привет Дальнего Востока, Комсомольского на Амуре театра. Я помню глаза своего отца, когда он рассказывал, как с вами работал, эскизы, радость от встречи с вами. И вы для нашей семьи огромной театральной были маяком всегда. Мы всегда равнялись на вас, следили за вами, радовались вместе с вами вашим успехам, победам. И вот постепенно перебрались ближе к вам. Мы вас очень любим. Здоровья вам, успехов, новых, больших успехов. Долгие-долгие годы. Спасибо вам. Уважаемый Валерий Николаевич, Фарид Рафкатович Бикчантаев, наш художественный руководитель, не смог, к сожалению, приехать, но он здесь теплые слова написал, передаю вам. И хочу вот поздравить, я вот сидел в зале и ощущал теплую атмосферу, теплоту, любовь. Это создали вы. Большое вам спасибо за то, что вот эта теплота, она держит. А театр без теплоты, без любви жить не может. И от нашего театра, от татарского театра примите вот такую безрукавку, теплую, и его согрели наши артисты, работники театра, чтоб вас эта безрукавка согревала. Здоровья вам! И... Рәхмәт, зур рәхмәт. Валерий Николаевич, халӗ вара сире тӑван театр саламлать. Асту, асту! Ҫыхрӑм! Чакӑр, чак, чарӑн! Тӗнче уҫлӑхӗнче ӑҫта кӑна пулмарӑмӑр. Мӗнле кӑна планетӑсем эпир курмарӑмӑр. Уйӑх ҫине анса чӑваш ташши ташларӑмӑр. Чӗр-чӑмӑр ҫине тинех-ҫке анса лартӑмӑр. Такси тытса чӑваш театрне шырарӑмӑр. Хисеплӗ ҫын юбилейне ҫитме васкарӑмӑр. Карап ҫинче асапланса тумлам сыпмарӑмӑр. Валерий Николаевич хӑналасса-ҫке шантӑмӑр. Эс 50 ҫул театра ертсе пыратӑн. Эс космос шайӗнче спектакльсем лартатӑн. Куракансемшӗн пурнӑҫна паратӑн. Чӑваш ҫӗрне чунтан эс юрататӑн. Лашине тӑратпӑр, черккесене ҫӗклетпӗр, паян тӗлӗнмелле илемлӗ кун. Юрлатпӑр-и, ташлатпӑр-и, тӑвансемпе савӑнатпӑр-и, паян кунта иртет ҫуралнӑ кун. Мӗн чухлӗ халӑх пухӑннӑ, мӗн чул хӑна пуҫтарӑннӑ, ялтан та, районтан та, хулара. Кашни артисчӗ савӑннӑ, кашни хӑнийӗ савӑннӑ, сана хисеплесе юратнӑран. Сана эпир хавассӑн саламлатпӑр. Ҫак чыслӑ та хисеплӗ уявпа. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ артисчӗсем! Тавтапуҫ тавах. Хамӑн та ташлас килсе кайрӗ, юрлас килсе кайрӗ. Маттур, маттур. Валерия Николаевича спешат поздравить дорогие наши коллеги, артисты Марийского национального театра драмы имени Шкитана, главный режиссер, народный артист Республики Марий Эл Роман Юрьевич Алексеев, народный артист Республики Марий Эл Светлана Строганова и заслуженная артистка Республики Марий Эл Мария Почтенева. Уракас, добрый вечер. Помогал Хисепле Валерий Николаевич. Мне очень приятно, для меня большая честь сегодня быть с вами, стоять на этой сцене. Я хочу сказать от имени всего нашего коллектива, всех любителей театра нашей республики, что вы, Валерий Николаевич, являетесь большим примером служения театру, театральному делу, преданности театру, своему народу, большим примером верности в дружбе между нашими театрами. За это вам большое, огромное спасибо, потому что эта дружба, она достойна только человека большой воли и широкой души. Пиш кугутау тавдавусь. Примите наши поздравления от нас, от нашего театра, от марийцев. Сегодня в нашем театре премьера. Многие хотели бы приехать, поэтому мы записали видео поздравления от наших артистов. Прошу внимания на экран. Поздравляли вас, Сара. И тогда был еще жив Сабинжанов, Марсел Какимович, а президентом у вас был Николай. Заново. Валерий Николаевич, шочну председателя. Шкетан меш Марий театр, нам шокшен, шокшен, саламла. Валерий Николаевич, я вспоминаю прошлый ваш юбилей, много-много лет назад. Мы также поздравляли вас, Сара. И тогда был еще жив Сахимжанов Марсел Какимович, а президентом у вас был Николай Васильевич Федоров. И в узком кругу Николай Васильевич сказал: спасибо вам, что вы пришли со всеми поздравить нашего дорогого Валерия Николаевича, потому что Валерий Николаевич для нас это бриллиант для всего чувашского народа. Это очень высокая оценка, у вас много наград, у вас много успехов, у вас прекрасный театр. И все артисты, все работники театра имени Шкитана поздравляю вас горячо, горячо поздравляю с днем рождения, желаю долгих лет, здоровья, творческих удач и успехов. Дай Бог вам здоровья. С днем рождения! С днем рождения! Спасибо огромное. Мы действительно дорожим дружбой Марийским театром и с коллегами. Успехов вам, удачи, вам скоро 100 лет. Мы немножко постарше, но вы все равно молоды. Будьте всегда молодым театром. Спасибо. Спасибо большое. Я не случайно приехал с такими замечательными актрисами. Они хотели бы исполнить чувашскую песню на марийском языке. Вот оно, взаимопроникновение культур. Спасибо. Йоган. Жап ден Таня сем, Кӱдыр оҥгыр сем, Мӱндырч кызытат со йоҥга. Жап ден Таня сем, Кӱдыр оҥгыр сем, Мӱндырч кызытат со йоҥга. Кӧм гын шарныкта, кӧм гын мондыкта, Кӧ отым уэш ваш ӱжеш. Лач мемнан гына эртыш пагытна, Пӧртылташ мӧҥгеш йӧсӧ пеш. Лач мемнан гына эртыш пагытна, Пӧртылташ мӧҥгеш йӧсӧ пеш. Туйгын кугун муралта куку, Я тыге мура куанен. Мӱндыр пагытем, кызыт шарналтем, Чонышкак пура когартен. Мӱндыр пагытем, кызыт шарналтем, Чонышкак пура когартен. Жап пален эрта, шинчавӱд кошка, Тидымак тылат тыланем. Ик ӱмбарыштем кӱдыр оҥгыр сем, Лийын тый кодат мыланем. Ик ӱмбарыштем кӱдыр оҥгыр сем, Лийын тый кодат мыланем. Каласал молан чуриет ойган, Шинчавӱдетат шып йога. Жап ден Таня сем, кӱдыр оҥгыр сем, Мӱндырч кызытат со йоҥга. Жап ден Таня сем, кӱдыр оҥгыр сем, Мӱндырч кызытат со йоҥга. Если бы в кулисах не стояла Нина Михайловна, я бы увлекся. Спасибо. Вӗсене итлесе Валерий Николаевич хамӑн та вӗсен чӗлхине юрлас килсе кайрӗ. Халӗ вара сире пукане театрӗ саламлать. тетенька будет довольна. Да. Ну, поехали, поехали. Здорово! Здравствуйте! Здравствуйте! А, как там матушка говорила? А, уважаемый Хисепле Валерий Николаевич! А, вы самый умный! А, Осло! Пулдарула! Режиссер! И я хочу стать вашей артисткой. Ну, возьмите меня. Я в кастинг пришла, кастинг. А я вам спою и станцую. Уморилась! Ой, возьмите меня! А, я знаю, что надо делать, чтобы стать вашей артисткой. Так, приготовились. И... Вӗсем пӗлеҫҫӗ пукане театрне ҫав тери юратнине, эсир малтан пӑхса лартӑр. Эп аяккинчен куртӑм та, мӗн кӑна тумаҫҫӗ вӗсем. Тавах, тавах. Валерий Николаевич, вас хотят поздравить ваши ученики, артисты Русского государственного драматического театра. Дорогой наш любимый Валерий Николаевич, мы от лица русской группы, выпуск 2011, хотим поздравить вас с юбилеем! Нас мало, но мы в тельняшках! Дорогой Валерий Николаевич, мы очень благодарны вам за то, что вы открыли для нас этот волшебный мир театра, стали нашим отцом-наставником и подарили нам еще одну дружную и крепкую семью. Вы научили нас дорожить друг другом, и по сей день мы поддерживаем эту четкую и нерушимую связь. Пусть судьба раскидала нас по разным городам и даже странам, но сегодня, чтобы поздравить вас, мы собрались все вместе. One, two, three, four. наверное, земля. Если жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Наш учитель дорогой, как отец ты нам родной, поздравляем с юбилеем мы тебя. Очень мы тебя уважаем, сильно по тебе мы скучаем, в сердце каждого из нас ты навсегда. Крепкого здоровья желаем, сердцем не стареть заклинаем, и Чувашию прославить на века. Ты, наверное, мы с тобой, ты, наверное, мы с тобой, нас не разлучит никто и никогда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается, дружба с нами остается навсегда. Даже если мы расстаемся, все равно семьей остаемся, и любить друг друга будем мы всегда. Дорогой Валерий Николаевич, я поздравляю вас с грандиозным юбилеем. Я благодарна вам за ваш вклад в нас, ваших учеников. Горжусь вами и очень рада, что вы были моим учителем. С юбилеем! Вот вам снова 17. Пусть никто и ничто вас не сможет расстроить. Спасибо, то, что вы научили жить в предлагаемых обстоятельствах, за то, что научили достигать поставленных задач и сверхзадач. С юбилеем вас! Спасибо вам за все. Поздравляем! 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 И, конечно же, от нашего русского драматического театра мы преподносим этот подарок. С юбилеем! Валерий Николаевич, а сейчас на эту сцену спешат ваши первые птенцы. Выпуск 2006 года! Встречаем аплодисментами. Были книжные дети со школьной скамьи, представители сел и дворовой шпаны. Но закончилось детство, и вы нас позвали. То, о чем мы мечтали, вы нам показали. То, о чем мы мечтали, вы нам показали. Скованные одной цепью, связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной целью. Оставаясь детьми, мы хотели взрослеть, вы нам правили крылья, чтоб дольше лететь. И каждый считал себя вашим птенцом. Вы нас насыщали своим мастерством, вы нас насыщали своим мастерством. Скованные одной цепью, связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной целью. Вы учили любить, и вы учили не лгать, вы учили нас жить, а не просто играть. Не жалели себя, поджигать свою душу, быть всецело в партнере, спиной и услуг. Заживали рубцы неудачных полетов, но мы вновь продолжали падение и взлет прикрывая крылом. В начале пути вы подбросили нас и сказали: лети, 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 лети. Связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной цели. За крепкие крылья, что нам подарили. Спасибо вам, мастер, что с нами вы были. Всю силу и правду ваших идей привили мы в жилы наших ролей. Привили мы в жилы наших ролей. Дорогой наш, любимый, Очень, очень уважаемый. родной, неподражаемый Валерий Николаевич. Спасибо вам большое за ваш профессионализм. За вашу любовь к нам. За то, что вы были и остаетесь верным и надежным плечом для нас. Мы гордимся тем, что учились у вас. Валерий Николаевич, мы всегда были, есть и будем вашими учениками. Одной крови! Мы одной крови! Мы одной крови! Любимый наш Валерий Николаевич, разрешите нам преподнести для вас небольшой, от нашего курса небольшой, но очень уютный подарок. Попробуйте, удобно так, все хорошо. О, нигде не жмем. Здорово. Фотографии попались, да? Спасибо. Спасибо. Спасибо, любимые. Театр ку сирӗн кил, ӗлӗкхилле тӗп ҫурт. Кунта пӗр йӑхрисем ҫук хушӑра ҫич ют. Тӗп ҫурт хуҫи паян хӑйне туять сатур. Эппин унра малашлӑхра та шанчӑк пур. Опаньки! Кунта халӑх нумай. Тавах сире килнишӗн, хисеп тунишӗн. Айтӑр-ха, карчӑксем, ӗлӗкхине аса илсе пӗрер юрӑ пуҫла. Юра! Япӑх кӑтартӗҫ. Халӗ кӑштахтан та илӗр, сире валли 15 минут антракт. Антракт 15 минут. Юрта Хисеплӗ куракансем, эсир Яким Степанович Максимов-Кошкинский пьеси тӑрӑх лартнӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльти сыпӑка куртӑр. Режиссерӗ Валерий Яковлев. Сцена ҫинче театр артисчӗсем пулчӗҫ. Артиста вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн театра килсен пирӗн юбиляр сцена ҫинче чылай сумлӑ сӑнарсем калӑплать. Вӑл вылянӑ спектакльсем вуншар ҫул хушши аншлагпа пынӑ. Куракансем спектакль курас тесе уйӑх маларах билетсене туянса хунӑ. Билетсем пулман пирки чӳречесене ҫапса ҫӗмӗрнӗ хыҫҫӑн театра хураллама лаша ҫине утланнӑ милицисене чӗнсе илнисем те пулнӑ. Пулнӑ-и, Валерий Николаевич? Режиссера вӗренсе килсен, спектакльсем лартма пуҫласан, театрӑн ертӳҫи пулса тӑнӑ хыҫҫӑн Валерий Николаевич, паллах, сцена ҫине сахалтарах тухма пуҫлать. Ҫапах та вӑл калӑпланӑ сӑнарсем халӗ те халӑх чӗринче, халӗ те чуна хумхатаҫҫӗ. Лар! Пурте ҫывӑраҫҫӗ-ха. Хӗр ӑҫта? Халех тумлантарма пуҫлатӑн. Вӑл ҫураҫнӑ хӗр. Савӑнать пуль-ха. Ача мӗнле? Мӗн ача? Ывӑлу. Ӑна та илсе килес-и? Ҫук. Вӑрансан пикеҫӗм шуҫӑмпах туй ҫитрӗ. Часах хӑнасем килеҫҫӗ. Хӗрӗн пуҫкӑшӑлӗ пысӑк-и? Тӑршшӗ пысӑкан пултӑрнан пӗчӗкреххи килӗшет. Каччи кӑкӑр ҫине тирсе хума пельчин хунавӗ илсе килчӗ-и? Илсе килчӗ. Мӗншӗн кунта тухрӑн? Ҫапах ман апписен куна пирки мӗншӗн эс мана усал шухӑшма пуль-ха? Мӗнле усал шухӑш пулран эс мана пӗлетӗн? Кала-ха, мӗнле пулса иртнине пӗтӗмпех аса ил-ха! Икӗ вӑхӑта пӗр кун ҫурт кунӗм ҫук марри. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек пулса тухрӗ те. Мӗншӗн килтӗн? Сан туйӑнса пулас терӗм. Эпӗ сан тӗп кунта. Вӑл вӑйлаштарнӑ туйра. Мана вӗренме пулать, анчах та тапса выртма юрамасть. Эсӗ вара чиперккеҫӗ мана тапса выртӑн. Туятӑн. Мана чӗнмесӗр тӳссен аванрах. Эп кӑра ҫырӑвӗ ҫавӑнпа та чун кӑшкӑрнине ҫак сӑртсем ирттерес килмест мана. Эпӗ тата хытӑрах кӑшкӑрнӑ пулӑттӑм. Чарӑнӑр кун ҫинчен калаҫма. Санӑн хальхи пулни-иртнине аса илме юрамасть. Вӑл тӗрӗсле калать, ман санпа калаҫма юрамасть. Анчах та эп хама чарма пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен эс мана сӑнама ман туя курма килнӗ. Аппӳси хуна пирки те юриех ыйтатӑн, аппӑрти кайтарӑн, на кӗтсе тӑр. Эмел калаҫма юрамасть-и вара? Ҫук! Юрамасть! Авланнӑ хыҫҫӑн эп кунӗн те ҫӗрӗн пирӗнтен кам айӑплӑ-ши тесе шутлаттӑм. Кашнинчех ҫӗнӗ айӑп тупӑнатчӗ те малтанхине пӗтерсе лартатчӗ, айӑпӗ ҫав-ҫавах юлатчӗ. Юратупа нумай ҫӳреме нумай пӗлет. Ҫапла тата ҫынсенчен аякра пурӑнакан хӗре илӗртме пит ҫӑмӑл. Анчах та манӑн та мӑнкӑмӑлӑх пур. Ҫавӑнпа качча тухатӑп та. Ҫут тӗнчере никамран та ытларах юратма тивӗҫлӗ упӑшкапа ниҫта тытмасӑр пурӑнӑп. Сана мӑнкӑмӑлӑх пулӑшаймӗ. Ҫук-ха. Ним чӗнмесӗр ӑша ҫунтарни хамӑра валли суйласа илнӗ чи хӑрушӑ асап. Ӑна мӑнкӑмӑлӑх пулӑшрӗ-и? Сана курмасӑр пурӑнни пулӑшрӗ-и? Эс каҫсерен куҫ хупманни нимӗн чухлӗ те мӑнкӑмӑлӑха пула ӑҫта килсе тухрӑм. Эп пӗтӗмпех ҫулӑмра. Вӑхӑт сиплет, стенасем пӗтӗмпех хупласа лараҫҫӗ те ҫул пӗр чӗрене кӗрсе ларнине нимӗнпе те тӑпӑлтарса кӑлараймӑн. Эп сана итлеме пултараймастӑп. Сан сассуна илтме те пултараймастӑп. Эрех ӗҫсе роза чечекӗ тем тунӑ чечек ҫинче ҫывӑрса кайнӑ пекех. Мана сан сассу Эпӗ санпа, сан сӑмахна итлетӗп. Эс асапланнине пӑхса тӑратӑп. Пӗтӗмпех мӗн шутланине каламасӑр та чарӑнмастӑп. Эп авлантӑм. Эсӗ те качча тух. Тухатте! Вырӑнса пикеҫӗм. Ан ҫыхар тек ун патне. Ан пӑлха. Сехмет сехечӗ ҫапрӗ. Янрарӗ чӗме-пичче. Пӗрре пӑлханнӑшӑн патшалӑх хастарчӗ вӑрӑм чӗлхине, ӑна йытта парса ҫитерчӗ. Хальхи пӑлхавшӑн ватӑ тусӑм пуҫна касаҫҫӗ пулӗ, а? Хастарлӑ ывӑлу Тутимӗр машина кайнинче вутчулӗ татӑлса ванатчӗ. Ахаль ӗнтӗ вӑрманта пуян пекех хӑрушӑ таркӑн хӑравҫӑ. Тутимӗр манран пуҫӑма касса илсе ҫатан юпи ҫине килсе хурасшӑнччӗ. Тарса ҫӳрерӗм сӗмсӗр вӑрмансенче пӗр татӑк шӑкӑрсӑр, тӑварсӑр. Ахаль пӗтет-и? Асамат, юс пек чее те яп-яка пӗтмерӗм. Килтӗм хам яла. Ӑна ҫунтарнӑ салтаксем ҫилсем вӗҫеҫҫӗ, кӗр вӗҫет. Ҫӗр айӗнчи укҫалӑман ҫунман. Телей сиксе ташлать, телейӗм сывӑ. Пӑлханнӑ ҫынсене пытарнӑ масар ҫинче актарӑп тырӑ. Тутимӗр чӗринчен шӑтса кашланӑ тырӑран пулать терӗ. Пуҫӗнчен хӑмла юхтарӑп. Ӳчӗ сӑрине ӗҫе-ӗҫе ҫеҫ ларӑп мухтанӑ эпӗ ял пуянӗ ичӗ. Ҫӳмел пичче, ӑнман хӑна, чӗлхесӗр янавар. Чӗре юпи хура юпа ларать те ним те шарламасть. Каллех кунта. Хаяр пӑлхавшӑн патша лартарӗ пӗр юпа. Чӗре пичче, чӗлхесӗр эсӗ. Анчах хӑрушӑ. Шанчӑксӑр. Аллусемпе капла-апла-капла туса вӑл ҫинчен калаҫӑн. Тутимӗр хӑтӑлса юлсан пӗлтерӗн ӗмӗтӗм ҫинче. Ох, сана пулас тесе мана кӳртет. Халех, халех. Анса калам. Пирӗн юбилярӑн юратнӑ ӗҫӗ, паллах, театр. Театр унӑн пурнӑҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Валерий Николаевич паянхи куна илсен тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрте 100 ытла концерт йӗркелесе лартнӑ. Нумайӑшӗ правительство шайӗнче. Паллах, ку шайри концертсене профессиллӗ ушкӑнсемсӗр тӑваймастӑн. Пулма та май ҫук. Ку вӑл концертӑн тытӑмӗ. Ҫак ӗҫре Валерий Николаевич Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллипе питӗ тачӑ ҫыхӑнса каяҫҫӗ. Чӑваш литературипе искусствӑсен кунӗсене икӗ хутчен Мускаври Раҫҫей концерт залӗнче ирттереҫҫӗ. Белоруссин тӗп хулинче Мускавра, Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсенче, Хусан, Пушкӑрт республикисенче тата ытти нумай хуласенче вӗсем вӑй хураҫҫӗ. Паян та вӗсем туслӑха ҫирӗплетсе Валерий Николаевича саламлама килсе ҫитрӗҫ. Сцена ҫинче Чӑваш патшалӑхӑн академи симфони капелли. Илемлӗх ертӳҫи Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Николаевич Яклашкин. Ҫур сӑмах. Кунта каларӗҫ ӗнтӗ. Мускавра икӗ хутчен пулнӑ терӗмӗр. Эпӗ театрти спектакльсенчен ытларах та режиссер пулса йӗркеленӗ ҫав пысӑк концерт программисене Дни культуры, литература, искусства текеннисене, республика юбилейӗсене, хула юбилейӗсене нумай. Уйрӑмах тулашне кайсассӑн, республика тулашне кайсассӑн, малтан хамӑр концерта кӑтартатпӑр, тепӗр кунтан туслӑх концерчӗ, хутӑш. Пирӗн 300 ватҫӗре яхӑн яланах тухса ҫӳренӗ ҫын. Виҫӗ номер пурччӗ, виҫӗ коллектив. Ну, тӑрӑшаҫ, тапаймасть ниҫта та. Ҫӗнтерме тӑрӑшаҫ, ҫӗнтереймеҫҫӗ. Вӗсенчен вот ҫак коллектива малтан комитет, хор комитета по радиовещанию, телевидению пулса ун чухне пуҫланӑ. Халь те паян итлерӗмӗр, шайӗ татах ҫӗкленсе-ҫӗкленсе пырать. Ҫак йыш ман юратнӑ та юратнӑ йыш. Тавах сире, ӑнӑҫу. Валерий Николаевич концертсем хатӗрленӗ чухне, паллах, нумай чӑваш ушкӑнӗсене явӑҫтарма тӑрӑшать. Ҫав шутра Уяв фольклор ушкӑнӗ те. Ӑҫта кӑна пулман пуль, ӑҫта кӑна ҫитмен пуль вӗсем. Шӑмӑршӑ районӗн Виҫпӳрт ялӗнчи Сурпан ятлӑ фольклор ушкӑнӗпе Зинаида Алексеевна Козлова ертсе пыракан Уяв фольклор ушкӑнӗпе пӗрле пӗр уйӑх Францире чӑваш искусствине кӑтартнӑ. Уйрӑмах ун ҫинчен ӑшшӑн асилет Валерий Николаевич. Валерий Николаевич, Уяв фольклор ушкӑн саламлать. Ертсе пыраканӗ Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Козлова. Тӑванӑм, чунӑм тесе калас калас килет. Мӗншӗн тесен кунта Шупашкара килсенех инкетӗрсем сакӑр виҫҫӗмӗш ҫулта малтан эсир мана астӑватӑр пуль театр опера балетра эсир мана калар чӑваш юррисем эпӗ малтан кӑлартӑм. Халӗ эсӗ кӑлар тесе каларӑм эсир мана. Ҫав сӑмах ман паян кун та ҫакӑнта. Ҫавӑнпа эпӗ сире питӗ вӑйлӑ сума суватӑп тата каҫару ыйтасшӑн Эльвира хисепшӗн. Хӑвӑрах ӑнланатӑр, станципе пулнине. Эпир сире питӗ хисеплетпӗр. Нумай пурӑнӑр. Эсир чӑваш халӑхне питӗ кирлӗ этем. Анне калатчӗ, ҫын нумай та, этем сахал. Эсир ҫав. Ҫак сурпан пек пурнӑҫӑр сирӗн. Пурнӑҫӑр нумай вӑрӑм пултӑр. Ак ҫак символ вара ӑна рецепчӗ ҫав пек. Кашни кун пӗрер яшка кашӑкӗпе ӗҫмелле апат ҫииччен. Пӗтсе ҫитсен тата туса паратпӑр. Ку Килӗшетӗп. Ку антиалкогольный указа лекмест-и? Антиалкоголь ҫук, лекмест. Ку символ Комсомольски районӗнчен Аслӑ Ҫӗрпелӗнчен ҫичӗ тӗслӗ курӑкран тунӑ. Ай, тур, тур, тур. Давай. Албама юрать. Тавтапуҫ сире. Ыталас килет Эсир те мана питӗ вӑйлӑ пулӑшатӑр. Давай. Сана каланӑ пекех пӗтӗм йыша ыталатӑп пултаруллӑ, талантлӑ йыш. Тавах сире. Ӑнӑҫу сунатӑп сире. Чӑваш патшалӑх филармонипе Валерий Николаевич чӑваш литературипе искусство кунӗсене Мордови Республикинче ирттернӗ чухне туслашать. Пурте пӗлекен Ҫеҫпӗл ансамбльпе, кайран Ҫавал тӗвӗленнӗ хыҫҫӑн вӗсемпе нумай ӗҫлет Валерий Николаевич. Филармони директорӗпе вара Раҫҫей Федерацийӗн культурин тава тивӗҫлӗ деятелӗпе Николай Казаков композиторпа вӗсем тахҫанах туслӑ. Нумай-нумай спектакльсем пӗрле хатӗрленӗ. Сцена ҫинче Чӑваш патшалӑх филармонийӗн артисчӗсем. Ҫӑлтӑрсем сӳнеҫҫӗ ҫӳлтӳпере, Шывӗсем васкаҫҫӗ таҫта. Хумӗсем параҫҫӗ Атӑл ҫинче, Кимӗсем чарнаҫҫӗ вара. Ачасем сикеҫҫӗ ҫыран хӗрне, Ӗҫкӗнпе ухаҫҫӗ ҫиле. Пикесем пӑхаҫҫӗ сӑрт тӑррине, Чунсене тӑвать тӳлек. Юмансем шавлаҫҫӗ ҫӳле сӑрт ҫинче, Паттӑрсем чарнаҫҫӗ ҫак ҫӗр ҫинче. Ӗмӗтне кураҫҫӗ вӑрман варринче, Ҫӗршывне тупаҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Тарӑн, авалхи тымар, исеми ҫакӑр тавар. Уйракан ирӗклӗ чун мар, ку пирӗн Шупашкар. Шупашкар, Шупашкар. Тавах. Тавах. Сире тав. Ӑнӑҫу сунатӑп сире. Перевет тесен Валерий Николаевичӑн чӗри ҫемҫелсех каять. Мӗншӗн тесен ку ушкӑнра пӗчӗккӗ кӑна хӗрсемпе каччӑсем тӗрлӗ-тӗрлӗ музыка инструменчӗсемпе калама пӗлеҫҫӗ. Ҫак ҫамрӑк йыша Валерий Николаевич нумай хӑй йӗркеленӗ концертсенче явӑҫтарнӑ. Вӗсен ертӳҫи Сергей Васильевич ҫапла калать. Ӗнтӗ ман Валерий Николаевич, ачасем ӳссе пыраҫҫӗ. Халь вӗсем ача-пӑча мар, чӑн-чӑн каччӑсемпе хӗрсем пулса тӑнӑ тет. Ҫапах та хӑйсем ӳссе пынӑ май вӗсем пултарулӑхӗ те хутшӑнсах пырать. Паян вӗсем кунта, Валерий Николаевич, сире саламлама килчӗҫ. Ҫак сӑмах калама юрать-и? Юрать. Ак кун пекчӗ вӗсем. Пурте ҫак пысӑк концертсене хутшӑнтарнӑ режиссер, Яковлев режиссер хутӑштарнӑ чухне, хутшӑнтарнӑ чухне ӳссе, ӳссе, ӳссе пычӗҫ. Талантне ҫухатмарӗҫ, ҫавӑн пекех маттур ушкӑнӗ пысӑклансах пырать. Ах, лайӑх! Сцена ҫинче эревет Ертӳҫи Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Сергей Васильевич Федотов. Хисеплӗ Валерий Николаевич, эпир, Эреветӗн ҫамрӑк артисчӗсем, ку юбилея сире сума суса хисеплесех килтӗмӗр. Йышӑнсамӑр пирӗнтен сирӗн юратнӑ Ахаяс музыка саламне. Сцена ҫинчен кӑларса ярас килмест вӗсене. Сан вӑюпа чӑваш театрӗ ыр ятлӑ тӑчӗ ҫӗршывра. Вӑл куракан чунне ҫутатрӗ, ҫӗнме хал хушрӗ йывӑра. Сана куравҫӑ ырлӑх сунӗ, тӑнланӑ май сан йыхравна. Ан йӑштӑр хамӑр халӑх чунӗ, мӗскӗнленме ан пар ӑна. Сире хисеплесе те юратса юрлатпӑр. Ҫапла, ҫапла. Девушка, я девушка русского слова. Тавах, сирӗн кӑмӑла тупас тесе тӑрӑшрӑмӑр, вӑй хутӑмӑр паян. Кашни каҫах ҫавӑн пек сцена ҫине тухатпӑр. Тавах Шӑмӑршӑ ҫӗрне, Виҫпӳрт ялне, ман тӑван ҫӗре мана ҫуратса янӑшӑн, кун кӑтартнӑшӑн, атте-аннене, тӑвансене манран ютшӑнманшӑн, яланах мана хавхалантарса тӑнӑшӑн, тавах ҫак театра хамӑрӑн йыша яланах пулӑшса вӗрентсе ӑс парса тӑнӑ ҫынсем пӗрле ӗҫленӗ. Тавах тӑван халӑхӑма. Пуҫ таятӑп, халь ӗнтӗ ылтӑнанех пултӑмӑр кунта. Ан тив, кӗмӗлӗ те пултӑр, ылтӑнӗ пултӑр. Пирӗн театр малашлӑхӗнче те, чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнче те тавах сире ӑнӑҫу та телей, ҫирӗп сывлӑх. Тав сире. Хисеплӗ те мӑнаҫлӑ Валерий Николаевич, эсир Чӑваш наци конгресӗшӗн нихҫан сӳнми тата ҫул татса тӑракан маяк. Ҫавӑнпа та паянхи сценӑра чӑваш юрри, чӑваш такмакӗ тата чӑваш ташши янрани чӑваш халӑхӗ малашне те аталанса малалла талпӑнса пырӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Угас Николай Федорович сӑмахӗсемпе сире Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе сире хисеп хучӗ парасшӑн. Чечек тата пысӑк пӗлтерӗшлӗ парне ирӗк парсамӑр. Давай. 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 Тавтапуҫ. Тата Валерий Николаевич, эпир ентеш пулнӑ май Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ кунта ҫур ял килнӗ. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне ҫавӑн пек сире сывлӑх, пурлӑх тата нумай-нумай сӗмле пултӑр. Тавтапуҫ.